Nyob zoo na, hnub no tuaj pais ntaus pob kws, tuaj pais nrog tus nyab thiab tus nus nkawd ntaus pob kws na, tiam sis tsis muaj kev ces tuaj pais txoj kev ntxhab ntxhab no heev na. Tuaj hauv no yog kuv niam thiab kuv tus nyab nkawd. Ntxhab heev li os. Ntxhab heev li na, no txoj kev ntxhab ntxhab heev tiam sis tsis muaj kev ces peb cia los no los na. Ntxhab heev li os, kuv niam nqis tsis laib qhov no hauv li na. Ntxhab heev li na. Hav zoov loj heev li os, peb tuaj puag pem lub roob puag pem no tuaj na. Lub roob no puag saum peb nce phab ntxhab ntxhab no tuaj. Peb nqis puag saum no los. Ntxhab heev os, peb teb chaws mas tseem muaj es hav zoov loj cuag no na. Nkawd pais puag hauv no lawm nkawd nqis laib tshuav kuv na. Maj mam pais kuv mam li los. Peb yuav nqis qhov no puag hauv daim teb nyob puag hauv.